How are you? I dey fine. How is your head? Thank God. Hope you're feeling better. Thank God. Okay, where is Meseni now? Abeg, make I call am for you. Okay, thank you. Mercy! Mercelina! Mercelina, you never ready? Mommy! Your auntie dey wait for you. Mommy, I'm ready. Oh, you are just Auntie Flora. How are you? You're set now, right? Yes. Okay. Okay, mommy. They're going to school. No problem. Mommy, bye-bye. Please take care of yourself. All right. Okay, mom. Mommy, there's food in the kitchen, oh. Your own is on top of the table there. Thank you very much. Go come, oh. Auntie, thank you. To be honest, you see that work, I no sure say me, Nelly, go go that work again. Why? I wan just stop am because I no like the way wey my madam take dey downgrade me for the rest girls. Imagine my madam go tell me say make me, Nelly, go kneel down. For what? Sake of say me no quick come work. Iyo. For what? Na wetin dey bring that nonsense? Eh? What bring that leg? Make you go kneel down. Make me, e no finish for there. E even tell me say, e say make me carry bucket. Make I go fetch water come. Hey, na wow. That na see finish now. Over see finish. Na see finish me, your madam just see you finish. Hey! Wetin dey bring that rubbish? Oh, God. You Nelly, make you go dey kneel down. I mess am up. I say I mess am up. I trust you now. I mess am up, mese, mese. So madam, the way they dey behave, if not because of condition wey make crayfish bend, oh, you. I for go dey learn work for there. You see, make you calm down. Na small time, you understand? Na small time, make you just, like, sometimes just dey bear follow am. No be say wetin she dey do say e make sense o, because me know say for me, my madam no go try am. You see am? My madam know now. If you try, I'll give am back. If you say one, see me finish. But as your own be, na make you still calm down. See dey manage the work dey go. You no understand? Just dey manage am. Everything wey una dey talk for here since I dey hear o. Eh? Una never big reach wey dey get sense. Who talk say we no get sense? As una big like this, na now una dey go dey learn work. How madam no go tell una make una kneel down? The time una small, una dey grow dey come. I no tell una make una go learn work. Hey! Una know say una no dey go. Mercy, wait. E still get where person no fit take learn work. I just tire. So as me your big so, almighty me, Nelly for that matter. Nelly. Nelly fairness. Yes. They come say make me go kneel down. Mommy. Your mate never get store. If dem say make dem look am, you and your madam who be senior? Na when she choose to learn work be this. E no matter the time person say want to learn work. Na the time wey person take wake up, na be morning. Na the senseless mind. I don see people wey don born finish wey dey university, they still dey go school. My sister, dem plenty. Dem plenty na. Na school you dey go. Even that lady wey dem come carry join una work that day, no be two children she don, yes na. No be husband house she dey. The person wey even dey husband house, e come dey learn work. E no matter na. So e no matter na the time wey person take decide say I wan learn work. Na him. Na crime to come go learn work by now. Eh, you kneel down. If you say make you kneel down, you go kneel down. Mommy, you know say that one no fit happen. Me no understand all this kind talk wey this woman dey bring come this morning. So which time you dey take dey wake up, dey dress go work? Which time? Because I dey learn work, ma. Ma, I dey learn work. Ma, I go dey wake up 6 o'clock. As you don Ma for reach work 6:30. As una two get house girl, one una dey use. Una don use una junior sister take turn to house girl. Yeah. Na all she go cook, na she go wash cloth, na she go do this, na she go do that. You for your talk. And when you don do am finish, una still collect the money from. Why you come dey, mommy? Why you come dey beat about the bush since? You just say na that one you wan come talk because our junior sister help us na, na crime, abi? Eh, so na our junior sister no fit help us. Una don get who dey help una now. To wake up go work, e dey hard. If you reach there before 8 o'clock, una go kneel down. You wey dey say the madam why go do that? Wetin you dey do for house? You no dey go work? Wait o, me no dey go work. Wetin you dey do today? Why you no go? Mommy, abeg o, abeg, all this wetin you dey do for house today? I no like am. Make no come let me use annoyance to talk to you o. Talk now. Your mate no still dey learn work. My mate. Which one be that one? That mate, my mate, if my mate go learn work. Our mommy get If my mate go learn work, that mate na idiot. You no get. We wan even choose to, we wan even learn hand work, come dey blame person. No learn. Turn our junior sister. Sit down for house, no, no learn. Make una sit down for house, make una no learn. No be person marry president. See, no be every day be Christmas. As I just dey na, me no all this kind talk, I no wan hear am. Nelly, I no know whether you ready to listen to all this kind talk. I'm not ready o. Because body no dey pepper me as I dey. I no go pepper you. Body dey pepper me. I no go pepper you. Children wey no know their self. This one na jealousy. Me na jealousy. English say big fool. Jealousy. Una big, una big, una no get sense. Una big, una no get sense. Huh. I don tire for madam. I no wan get work again. No go now. If you no go, you eat sand. Concern me. Get big big girls for house, dem no get anything wey dem dey do. Cloth dem no go wash, cook dem no go cook. Which kind rubbish be that? Mommy. Somebody go say, I dey here, my pikin. Somebody still cook, una go chop am, una no go cook make person eat. Good afternoon, ma. Teacher, welcome. Good afternoon, ma. Ah, dear, how's school today now? Fine, ma. Welcome. Okay, I'm going home. All right, Auntie Flora. Make sure you get dressed on time tomorrow. Thank you, ma. Thank you. Bye. Bye. Thank you. Bye. Thank you. How's school today? It was fine, mommy. Who were you talking to? I overheard you. No be your sister. Who I wan talk to? Na your sisters, dem dey house. Dem no go work. The one wey e go work for inside, e say im madam say make e kneel down. Because of that, e come house. The other one no just go at all. Two of them just dey house now. Na dem I dey talk to. Mommy, it's okay. With my condition, as they big reach so, they no know themselves. Eh? It's okay. Have you eaten? I don eat, my pikin. I don eat. What about your medications? Did you take them? Yes, I don. The food wey you cook for house, dem don eat am. It's okay. Dem no dey do o, but who do, dem go dey force am dey do more. Make dem do na wahala. Mommy, it's okay. I will look for something to eat, okay? Let me go inside and change. Okay, my pikin. Just face your study. Face wetin you dey do, my pikin. You hear? No let anybody matter touch you. Face wetin you dey do. It's okay, mommy. Face your business o. All right. Mommy, I want to quickly go and sell these ones. You don chop? Mom, there's no food in the kitchen. But you for find something eat before you go sell. Don't worry. If I come back, I will eat. When I'm coming back, I'll buy foodstuffs, okay? When I'm coming back, I'll eat. Mommy. Wait, wait, wait. Where the bone wey you take dey sell am? Where? I left this at the shade yesterday. I left today. Help me with this one. See, my pikin, when you don sell small, you go buy bread, you buy groundnut. It's okay. When you don eat am, you drink water, you hear? It's okay, don't worry, I'll be fine, okay? It's no problem. Buy bread, if na groundnut, take am chop am, you drink water. Yeah, no problem. You hear? All right. See you later. I for go buy bread. You no still get it. Sister. No, your boy dey smell. Marcelina. Ah, Belle, welcome. Thank God o. Quick you today o. Thank God. Thank God. Even dey go dey miss you. Eh, you miss me. Ah, why not? Mommy. Welcome, my pikin. Good afternoon, ma. E buy dry fish o, you use am take drink garri. Na garri. This one no work. Na three e buy. Okay, two. Okay. We go just use the three. We go just use the three take drink the garri. Mese, mese, e buy oil, Jonah. Okay, right. I want to cook. You no even buy milk. This. You no even buy milk. Move for, if to say you buy milk now, you pour am inside the garri. You didn't tell me you want milk now. You didn't tell me. Tomorrow you buy. Abi later, make you go buy come. No. You fit run go buy now. Oh yeah, now. Let me manage this one first. Now just salt. I want to use them to cook. Oh. Let me go and cook. No, now use that one like that. You want use am take cook? To make stew. Oh. So let me go and cook. Let me use this one to cook stew. What you dey cook? What you dey cook? Mommy, is rice. Their hand, they tie am for firewood. They no sabi cook. Make una cook. Mommy. Make una go cook am. Ha! They cook una hand for firewood. Una hand no dey do anything. They no fit cook for am. Small pikin go dey as big pikin go dey cook. I no understand o. My junior sister. Small pikin dey do wetin senior dey do. Senior go do wetin small pikin dey do now. We dey try now. We dey try. In the morning, if he greet us, sister, we go answer am. Una dey try. Una dey try. Since morning, this pikin go school. He come from school, food wey he cook for ground, when he wan eat, if he come for school, na chop am. She no eat, go sell wetin she go sell so. She don sell come now. She buy foodstuff come. As e dey buy am come, if una get sense, na im let me dey tell una say una no get sense. Una go say, "Ah, bring am, make you still rest, my sister. Make we go cook am." This one wey you dey talk, mommy, this one no join. E no join. Selina wey you dey talk, na no even. Una wan use work kill am. Una wan use work kill am. Selina talk say she don tire. Mommy, don't worry. She don tire. Even if you don talk say you don tire, una go collect am go help am. Na una last born. We know. Wait, una suppose to get pity for am na. Since morning, since morning. Wetin be time na? Selina no need pity o. You need pity. Mommy, it's okay. You say, ah? Cook am. Cook am. Make we use this one take drink garri. Oya, give me two. Give me two. No, give am one. Use one. We wan use this one take drink garri. Quick o, abeg o, because me dey hungry. This garri no reach. Help me bring garri. Help me bring garri. Okay. Put sugar o and salt. Yes, me o. Abeg, that my own, you wash am quick well. That food, you go carry me wash am. But you no tire for this food today, sha. I dey here. Wetin you talk about this one before? Leave that cloth. No, no. Leave that cloth! Yeah. Why? You allow am wash? What happen? Which kind talk una dey ask me? Which kind question una dey ask me? They say why? Stand up! Remove your hand from that cloth. Go inside house. Which one be phone? Small pikin, una no dey pity for this pikin. Small pikin wey go school since morning. Since morning, e come back from school, e go hawk. From hawk, e go market. E go buy things come, na she come cook. She cook am now, small pikin never even taste the food wey she cook, wey she suffer for. Una give am una dirty clothes make she dey wash. Una no dey wash. She dey complain. If she no complain, una wan kill am. Mommy, she dey complain. If she no complain, una wan kill am. Una wan kill am. Una wan kill am for my hand. I use God beg una, make una no kill this pikin for my hand o. I no because of una born this pikin. I use God beg una. Wetin she don use her power take do? What about your power? Your power nko? If you don reach school, mommy go come get strength. Eh, I go get strength. Na una dey let me dey get the strength. Na una let me dey get the strength. Una no dey wash. She never even eat. Go inside. No wan kill this small pikin. Come on, go inside. Go inside, my dear. Sally, abeg cook. No mind dey go inside. If una no belle, if una no dey rest. Bring one more plate. One more plate. Sally, help me bring plate. You put food down. This one wey una dey so, eh? At the end, na una get the shame, no be me. Make the time still reach, whether we see the shame. Go more, just eat this one. This food, Marcelina no cook am well. No, no, you no cook am well. Na so so curry curry. Maybe na mommy still teach am that this kind thing. She dey try pass am before. Because I dey learn work for your hand. You come teach me, you fit come dey talk to me. anyhow. That one na madam. I be like all those her girls wey dey learn work for her hand. She no dey look face. Dey mad. Make try am next time na. Make she, wetin today, the one she see today na small thing. Try me next time. Who dey follow you dey fight? Or who dey kill that person? You dey mind that my madam? You dey mind am? Wetin happen? He say me late come work this morning. He say make me go kneel down. I say, Eh? Ogun dey kill am? I tire for that woman. Make me go kneel down. I say, "Madam, sorry, I no fit kneel down." Eje. He say he dey talk, she dey talk to, na me still dey reply say, na she just go carry water case, say she wan flog me. Jeez, you no wipe am. Hey. I say, "Oh, me, Magdalene, you mean you wan flog me?" When I wear am backhand, I trust you. Na she go fall, go fall, break rubber for there. Go throway there. Eh? Me. Na I gather, I beat am, beat nonsense comot for, na she stretch for ground. Dem dey carry water, as me and you dey talk now. Dem dey use water dey wake am for that side. I know wetin you fit do. She faint. You need to faint. That's say if you hear Magdalene, you go run. Because I come dey learn work for your hand. Now you wan come dey be like you wan come dey see me finish. Hey, can you imagine? I no even know wetin dem dey feel like. I don't know. Me now, make me come go kneel down for there so that all those guys wey just Dem go see you finish. See me finish. Because I wan learn work. That's why I no blame am. Oh, if not be say you say she don already dey ground already, I for say mo go again, mo go beat am. No, leave that one. If you go beat her again, she go die pass die. So as she just dey there now, whether she don even wake, me no know. If she like, she wake. But wetin me know, next time, if she hear that name Magdalene, eh, she Abi my own go now, I go wear am slap. Leave am, leave am, leave that one, leave that one. She don learn her lesson now. Me, I don tidy her matter. I tidy am say, no try am again, no, for your life. Say I come learn work for you. No be say I dey stupid o. Eh. I no know where my mate dey, but na my mate dem dey one better bar and dey enjoy. I no understand. Okay, because say me come go, I wan humble myself, make I learn work. You wan come see me finish. Even the work, no be say you wan use am take work. Eh, eh. No be like say person no get work. Eh, eh. No because all this kind of talk mommy dey talk for, na make me say, make I just still manage go there. Eh, but I say I comot for go work. Now you wan come see the rubbish my name. Make me go kneel down. Carry water case like say you wan flog me. You wan flog me, small pikin. She no know who you be. I fear that woman. Governor wife to be. Maybe she chop witch. Abi they never give her your jet? No, they never give her. I humble her now. I humble her. They dey hold on for that side. They even there, so I see people gather, I carry bucket of water, dey pour for her. Now say, hey, she never see anything. Nonsense. If I go back to that place again, she go respect me. She go respect me. Dey worry all this man. No, quick, come out, come out, come kneel down. I pray. I pray for her head. Make I come kneel down for her. Na your eye look o. If not, I for don go wear another. No, just leave am. Leave that one. If for die, just die. That one no reach. How far? I dey everywhere dry. The water don even go down. Eh? If my pikin come for school and I go still go this water. People wey dey use the water, when she dey use am wash their clothes, they no dey go tap. Fear no dey let me talk for house. Eh? Eh, you don come, my pikin. Yes, ma'am. Welcome. How's school today? Fine, ma. Wetin, you just weak? Wetin happen? You dey hungry? I'm tired. Don't. Yes, ma. Hey, mommy. Eh? I met with Sister Magdalene's madam today o. She was just breathing fast, water all over her body. She told me that Sister Magdalene has been beating her mercilessly since morning, that Sister Magdalene will never enter her shop again. My Magdalene? Yes, I was even trying to ask her what happened. She didn't tell me anything. She didn't push further. She was just breathing fast, you know. My pikin, go change me, you come take me go there. You hear? Magdalene. I think say na only house dem for dey rule. I no know say Magdalene still dey do that nonsense for outside. Abeg, give me chair, make I take sit down. Give me chair, make you come go call am come. Go call Magdalene for me. I wish this girl no pass. Marcelina no pass this woman so. I no go know wetin my people do. Magdalene. Auntie, come sit down. Thank you. Magdalene. Ma. So you do those evil things, you no tell me. You no let me know. If not because your junior sister pass there when dey come back from school, call am talk to am, me for no know wetin you dey for house. Who do evil thing? Me. How many pikin I get? How many children I get? Me do evil thing? You do evil thing. Person wey do evil thing, you no talk am for that side, na me you come dey talk say do evil thing. Eh? You no do evil thing. I take do evil thing? You beat person, e faint. Dem dey use water dey wake am up. That one no be evil? Na wetin she deserve na. I wish she no come wake up. That one na her headache na, na wetin she deserve. You think say if she die like that, we go dey this house? E concern me? E no concern me. E no concern you? E no concern me. E no your concern me. Person wey suppose to talk to for that side, you no talk to her. You come dey talk to me, dey tell me say me do evil thing. Make she dey insult me. Na work you go learn o. Na wetin I first tell your senior sister, your sister that day. If una dey quick dey comot for house, this nonsense no go take place. Eh? Because I dey learn work, I no go come sleep till daybreak, abi? Because say I dey learn work, I no go come sleep well. You be madam of your own na. You for no just learn work at all. You for no just learn work at all. Eh? How you want make e be now? You fit go back that place go learn work again? Who talk say dey go back there go learn work? You no go learn work again? I no dey learn. You no dey learn? I no dey learn. Wetin you wan learn? Yeah, na by force? Na by force to learn work? Ha! No be by force. I no understand o. Okay. The money wey your junior sister go take register you for there. How you want make just the money don lost like that? Oya, carry megaphone, tell everybody for the area say na my junior sister go write agreement for me. Carry megaphone, go announce am, tell them o, say na my junior sister write agreement for me. Na your mind dey worry you. My mind dey worry. I no tell am, I no tell am say na your sister money you take go register. Na una tell am. I no tell am. Una carry my matter go tell my madam for that side say na my junior sister na write agreement for me. Na make her come see me finish. Sister, we didn't tell her anything. Which one you did tell? Who you dey speak that oyibo for? Who you dey speak that English? Eh, let her speak am because you no go. Who you dey speak that English for? The one wey you go, you no take am know yourself. Abi? Na you be Let her speak. Carry the seniority, no problem. No be the school fees wey I pay. No be I pay for you. No be I still dey pay for am when dey speak good English o. You speak am na. English na language. You speak na. English na. Hey, speak one. Me no be English. Hey, speak one for me. Speak. Na wetin me dey speak for you so? No be English. Na so she dey take. No be English. E good na. You see, no make I eat. Eat make I go. Go dey, no, go dey narrate, go give that stupid madam. Make come see me finish. Say na my sister na write agreement for me. They never see person wey junior sister write agreement for before. Na shame you no dey shame. Na shame you no dey shame. No problem. Na you suppose to write agreement for your sister, abi na your junior sister na suppose to write agreement for you? Let me dey ask you, where they write am put say na must say na senior sister must write agreement for junior sister? Where? Dey shame. Dey shame. No wahala, me no dey learn the work again. Dey shame. I no dey learn the work. If you no learn, you learn for yourself. If you learn, na you know. I no dey learn the work again. If you no learn, you get wetin you dey do for me before? Person wey do me bad, you no fit go quarrel am for that side, come dey quarrel with me for house. No learn. Sit down for house. Small time you go carry belle. Woman, man carry you put for house. Work you no learn. School you no go. The school wey you go, you no go am finish. I dey come, I dey go, I dey go, I dey come. Na you sabi speak. Your junior sister dey speak good English now. The same school wey una go, na she dey go. You no sabi speak English. You dey jealous your junior sister. My pikin, make I talk. I born, e be like say I no born. You know your health condition. You shouldn't be shouting. Ah. It's okay. I will talk to her. Just go kill, just go beat a woman on her own. Her own, the woman wey sit down on her own, you go beat her. Mommy, it's okay. I will talk to sister. If dem say make dem talk am, the woman and my pikin, who senior? Why you no dey shame? If you wan talk to them, talk to them, say make dem know their self, make dem get sense. Okay, I will talk to her. Don't worry. Don't blame anybody. I no blame una at all. Na myself I blame. Wey still dey follow una stay this house. Wetin? Dey go. I wan comot for there because me na, if I just sit down for house pass this time, eh, wetin no suppose to happen go happen. You wan comot for house? Wetin happen? No be because of wetin happen for my working place wey I tell you when I come. Your madam come back? My madam no come back. Me no even know how Mosi take hear. Me and Marcelina. No be him Mosi your come dey yawa me for house. Say na so me go fight my madam. This and this. You no even talk wetin come pain me. He say na because he say na Marcelina na write agreement for me. Now say me tell the whole world say na Marcelina write agreement for me. Why Mosi dey do like that? Me no. Why she dey do like that? No be her Marcelina just dey talk to me anyhow. Marcelina dey claim seniority. Eh? Say Marcelina? Eh, money wey she come take write agreement for me now. Okay, why come waste like that? Now I tell Marcelina say make she all dey her dey. Know wetin go happen. Me, I just talk to you now because you see am, this house, that our house today, e be like say no put any of us o. Marcelina, I go place her where she belong. You no talk am o. Eh. You no talk am o. Ah, you place Marcelina for where e belong, our life helper. No na. You see, and you don go spoil ground. If you wan come beg Marcelina money o. Mama Sakpolo store where I go, I don go hold gbese for there. I wan collect money to pay. Say that one no concern me. Na you go meet her for me, eh? You know your concern me, concern me, Marcelina, make she all dey her lane, I dey my lane. E go concern you. Mo go beg am. Mo go beg am o. Our life helper o. If you vex for Marcelina, na e go hard o. No money o. You no fit see money take dey go work o. How you wan take dey eat? Mo go beg am. I join you beg am. Na only that food na matter to me. Na say that work. Na that food. Wan go let go. Eh, even though say no let work, work good. Mo go beg Marcelina. You should let you go dey mend Marcelina. Ma go beg am. Na that one come make am dey see me finish. Because you know say I dey her hand. Eh, na because say we dey her hand na. Mo go beg am. Ah, cloth we go wash, the house we go. If we mend am now, e come comot for house. Who wan dey do all those work? Abi you go do am? Na true. Mo go beg am o. Mo go beg am. I go beg am sha. Eh? I'll join you beg am. Because of that food o. I'll join you beg am. Say, ah, Marcelina, your body, your dey hot. Na im make am. No be you dey take talk to me. Na my fault. I know, I understand, I understand. Na my fault na. I understand. Mercy, baby. You dey pluck guava? Yeah, good afternoon. How far na? This one pluck for? You dey eat guava? Mercy, mercy. Just wanted to feel okay. Mercy, wetin dey say dey happen for our sister? Come be say na you and your senior sister. Na when she and Mosi dey insult me. No, na, sister, I didn't insult you. I come wonder for say, as I say, Mercy go come dey insult sister. I know your sister o. Eh, wetin happen? I don't know. When I was coming back from school today, I passed through her shop. Then her madam was explaining something to me that they had a fight. Hey. So that was why I quickly rushed home to call mommy. Say me and she had a fight. You say me beat am. Na so, na so. I know wetin you fit do, my sister. Okay. Then I rushed home to call mommy. That's all o. That was all. Now una come dey mend, you come dey mend your sister. No, I didn't mend her. I'm saying I did not insult you na. No wahala na. Me and you no fit quarrel like that. You know say you be my sister na. Mercy. My Mercy, Mercy. Mercy, Mercy. The latest Mercedes Benz. Ah, no, me and you no fit quarrel. You no fit quarrel. That one don pass. Don pass. Mercy. Ma? Another one, Miss Ewe come dey o. You fit say ya o. Nelly, wetin happen? I just tire. I no know wetin dey happen to me o. I just tire. Me no your know. Wetin happen? Eh, no be for work. I don do another one for work again. I no know wetin dey happen. What happened? See, my madam come give me say make I roll person hair. Okay. So me come put hot water for gas. Okay. Me say make I go carry chair, make I give the person, make the person sit down, make me for fit roll the hair well. Na me come go use egbe take go gbang the thing. The thing come pour throway. And when e wan come pour, e no pour for ordinary ground, e come go pour for stretcher. Hey. Na my madam take pursue me say make I go repair the stretcher. Dey pour, dey pour shampoo for them. Shampoo, that shampoo wey I dey tell you say dey always dey fall me. Hey, it's okay now. Stop crying. Did she tell you how much the stretcher cost? Eh, she no tell me, but na our neighbor go dey tell me. Okay, like about 3,000 naira na be. Hey, na two five o. And wetin even dey pay me for inside this time wey dey just dey learn now? If I no go, I no fit get am again. Hey, no, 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 no. Crying. Is that why you're crying? Nelly, you no fit sit down for house this time. But if na that work, that side, you no go know am again. It's okay. Me, I wan see money now. It's okay now. Is it not two five? Eh. Yeah, let me quickly rush inside to bring the money. You go back to work. Thank you. It's okay. Thank you, Mercy. Mercy. Mercy, Mercy, Mercy. Mercy, Mercy. Mercelina, Mercelina. Gẹ́gẹ́ Mercy. Too much o. Mercy. Hey, wait, no be all those Mercy, Mercy. I don follow you run am now. My share na 1K, na 1K five o. Ah, ah. Why you collect 1,500? Wetin happen now? Who say you open eye for me? Ah ah, no be me follow you package am just, you give me one five. No na, one five too big now. You know say me don go carry gbese down for Mama Sakpolo. No problem. I go tell Marcelina. No na, yeah. Hey, talk am well now. You no be my own. See, I buy two bottle of beer with two assorted plates, two. Now, I need to go pay now. Only you don enjoy today. Na me na just trouble. Na me dey enjoy since. See, you dey cheat me o. No, I no dey cheat you now. No worry, next time I will give you. I no wan hear them. How much you wan give me? Hi. How much? Okay, I'll give you 1,000. Na now you talk am because me just need that 1K make I take chop Indomie this afternoon. That aboki own. That Indomie too dey enter. Mo, you gather go now. Make I collect money, then I'll pay Mama Sakpolo. You go Indomie. Gather go where? If me and you just follow am like that, she go come suspect say me, we know the same thing. No be lie, no be lie. Make me wait for you. Make me track am. As you want, as you don collect am, you just Mercy! Mercy, baby. Wow. Ma, I'm rushing to school. Wait. Why go say no quickly even take zip my trouser? Why you wan run comot like that? Help us now. We need 1,000 naira. You know say we go go work. 1,000, we wan take transport. We still buy something chop for school, for work now. Yeah. Na so you wan just take comot like that? You wan go tell your mama? No, I want to go and bring the money. But no tell mommy o. No tell your mama o. You know as her matter dey be o. I won't. If you wan tell your mama na problem o. Abeg, no go tell am o. Sese, no go tell am o. I won't. You no tell. You no talk. You know say she no dey behave like that. Mese, mese. Mese, mese, de. Mese, mese. Mese, mese. Mese, mese. This one very still work. You no be say me dey go work today. I no dey go work. Wetin concern me concern work. Dey go. This one afternoon food. I dey go Mama Sakpolo. Go come. Me don go. To even see this thing now. Mommy. Eh? You sure say this Mama Sakpolo never put something for this drink wey go dey drink for? Wey be say money no just touch you, and the next thing na Mama Sakpolo. You sure? You no know the vibe wey I dey get there. My sister, no be even my fault o. Sometimes I go just say make I go Mama Sakpolo place, make I go relax. As I just reach there, Mama Sakpolo come even know my wicked point. The next thing, go just go put that music. Allow me to enjoy myself. Ah, me go begin dey declare. You just dey declare. Eh, but this one wey you dey answer, if you use am declare, if you do igbese for there, no call me o. Ah, this one no give you pen inside o. Okay, abeg, make you still help me beg Mama Sakpolo. Make no dey play that music again. Na that music dey turn me on. You no tell am 2K, go dey tell am. I'll see you on Monday. Okay, auntie. Be good. Okay, this one you are smiling. Okay, then. Bye-bye. Take care. I'm okay, my dear. I hope you're feeling better. In part, in part. Anyway, I'm okay anyway. The medication I got for you yesterday, did you take them? I took it. Yes, the message is okay. Are you sure, Daddy? Ah, we won, I took it. Okay. The message is okay for me, my dear. You know it's weekend. I have to wash my clothes. So what would you like to eat? To eat? For dinner. Anything at all, anything. Yeah, you, anything. I can cook it. Okay. Can eat anything, my dear. It's fine. Once I'm done washing, I'll cook for you, okay? Okay, I'm coming. I'm okay, my daughter. No problem. Madam, yeah. I need money o. I dey find money right. Your eye sharp. Wetin you need money for? My sister, as I dey talk to you so, cold beer na you dey hungry me. Na that one I just need money for. Eh? That one no be problem na. Just ask me, Celine, she go give you. To ask her no be say na problem. Na mommy just be our problem. When you wan ask Meselina money, na so she go just dey complain. Obiere no even dey complain. The Meselina herself no go complain. Mommy go just buy the market. No be if you ask am for mommy present. If you no ask am for mommy present, she go know. She no know na. No be lie. If she just come, you draw am go come tell am say, "Meselina, I need money." She go give you. So I go just do am. Na. But if I come tell Meselina say na beer I wan go use am buy, she no wan give me. I no understand. You wan come dey tell am wetin you wan use the money buy? Because your junior sister wan give you money, I call this. I call it, e no good like that now. How you tell am? E give you, e give you. Now you know what you want use am buy. No, no be lie. If you don come now, I don call am say, don give you. I need money o. Cold beer. Now you want your drink. If you see the beer, go make sense. Hey! Na so sweat go dey drip come out. Beer, beer. Oh, God. But me no wan drink beer sha, if e give you. What you wan do? Me na just meat pie or egg roll na I need. If you even ask am, make me dey there. I go help you dey put fire. She'll give you now. Magdalene, Magdalene. She'll give you now, our sister. She too like us. Na buy the meat pie come for if I just dey come. Okay. Ah, but Selena will give you. You no dey stingy. I know. That sister no dey stingy. You like it. This guava. Make she even come, make come climb, make for pluck many come. Merci, Messelina. Messe, baby. Good afternoon. Messeli, Mercedes. Messe, messe. Hey. Hey. Sister too fine, sha. Ah, true, true, she fine. Na Sunday God your create you. Oh. Thank you. Come create us on Wednesday. You two are beautiful. Thank you. Mercedes shirt, we all legit. I wear am tomorrow. Fine for that your high waist. You like it? That waist wey you buy that day wey I collect for your hand. I don use another. Use am fall back. Oh, Jesus. Hey. E dey stretch you. Ah, show me say tight. Go enter me. No problem. Go enter you now. I will wash it for you. I will wash it. Mercy. But this be like business you cook today o. Quick come. Ah, yes, the market was quick. Moreover, we have test tomorrow, so I have to come home to me come prepare. Yeah. Anyway, we dey pray for you for house. That's why the market quick, quick. We dey pray. Thank you. Thank you. Baby. Ma. Mese, mese. Ma. Mese, I be need money o. Your sister dey find money o. I'm small thing. What for? I just get one small problem for store. My madam pursue me say if I no bring the money, make I no enter. So you spoil something. Spoil something o. How much is it? The money na 2,000. Don't help her. No, say na your sister. That her mother too wicked. Wicked. Too wicked. Ah! Let me use the rest for mommy's treatment. No, this one not good. Give me, share down. Another fine one still dey. Bring this one. You don't want the dirty one. The dirty one. Make my mother for know say me sef I fine. You fine. Mese, mese. This one is for mommy's medication. Okay. So. Huh? But you owe 2,000 naira. Yes. Only she. It's not even enough. Ah, but this our mommy sef. Only she use 2,000 take buy medicine. Ah, ah, it's too much now. You dey eat medicine sef. Ah. She wan kill you. You know say na only you dey do this work. Only you go sell, go sell the money dey buy medicine for. Let's just pray she gets better. Eh, she go get better. She don better. She just dey pretend. Calm down, brother. Nah, don't say that. She can't pretend such now. Anyway, thank you, Miss Selina. It's okay. Mercedes, Mercedes Benz. Mercy baby, mercy baby, mercy baby. Abeg go backyard, plate dey there. No problem. Okay. Mercy, mercy. Mercy. Mercy, mercy. No, I don't think she will give. You give me o. I see cheap beer wey go drink like this so, Mama Sakolo. If I reach there, I go declare. You carry some beer me join am. Chai! Abeg, no forget my egg roll. I no forget am. I forget to tell am say me no get money. Go tell am. Go tell am. Marcelina! Go go run mouth. Hey! Mama Sakpolo, I'm coming to drink cold beer. Wow. How are you? Okay, okay. Thank God. I know you did not take your medication, so I came to give them to you. I just forget. I know you did. Take. Thank you. You will take only these ones for now. In the evening, you will take the remaining one. Okay. Sorry. We will get out, okay? Amen. Fine, so. Hey, you quick come today. Yes, mommy, we have test tomorrow. So I came early to prepare for tomorrow's test so that I can read. E good like that. do. You don finish all your work now? Yes, I'm done. Just go sit down now, make you carry the book wey you dey read. Go. Hey, Mommy, did sister tell you she spoiled something at her working place? Which sister? Sister Nelly. No. She didn't tell you. She no tell me say she spoil anything. It's okay. She tell you? Yeah, she said she spoiled something that her madam is quarreling me. Na you, na your senior sister come dey tell say he spoil something for working place. You give am money? No, give her money. I did not o. Give her which money? E just go like that. No give them money o. You hear me? Na dem suppose to dey work, dey suffer, make dem dey give you because na you be small pikin wey dey inside. You hear? Make you go read your book. Alright, ma. I will go and meet Auntie Nurse to collect your medications. I've paid her, so I will go and collect it for you later. Who go do for you? You no far from you, my pikin. Amen. You do well. God go bless you for me. Amen. You go still get your own children. Amen. Wey go dey help you as you dey help me so. Amen. Thank you. Alright, Mommy. I'll be in my room. I will. No. See am, wetin senior suppose do, na small pikin dey do for me. If say I no come get this pikin as the last born, my enemy come dey sick like this, I for don die. If no be this small pikin, I for don die. Senior one dey there o, dem no get anything wey dem dey do o. Their own na to baff in the morning, waka comot. I no know their head wey dem dey find for outside. God, make you help me o. Make I no die for this sickness. Selina, ma, you never say go school. Time don go. You don late now. Hey, Mommy, I know. I just want to quickly sweep this place. Wetin your sisters dem dey do? And they are still sleeping. Magdalene! Magdalene! Come. Magdalene, collect this broom, make we follow this girl school. She don late for school. Why? I say she don late for school. You dey ask me why? Abeg leave me, I no get strength for that one this morning. Ah, Marcelina talk say she don tire. Who talk say she don late for school? She dey late for her school. Oh, she tire and die before una know say the girl don tire. She strong na. Dem no dey late for her school. Besides, no be teacher friend. Who go come hold am say she late or she no late? Na be say you don collect this broom na. I no fit. Allow am. Me see say na another thing come. Mommy, let me just quickly sweep it. I hope you don warm food o. Yes. Give me, give me. Mommy, no, no, Mommy, don't worry. Let me quickly sweep it. Allow am sweep. Time dey, even if you late, teacher will cover up. I hope you understand it. Yes, ma. Thank you. I hope the explanation is clear enough. Yes. Don't come and tell me, auntie, I don't understand tomorrow. I understand. Better. Thank you, auntie. Yeah, so have it. Then when you get home, you memorize it very well. Okay. I don't understand. Why are you always in a hurry going home? Yes, I want to go and do something at home. I don't get it. You have two grown sisters at home. Can't they do your chores for you? Yes. And so why are you in a hurry? They are at work, so let me quickly go home to do it. It's fine. And come early tomorrow, okay? Be good. Okay, auntie. Bye. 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 Oh, Daddy. Hey, good afternoon. My daughter. Good afternoon, sir. How you doing? How are you? How are you? Fine, sir. Hope you are getting better. Better, betterment of my life. Okay. Let me drop my bag. Okay, okay. Flora. Daddy. Yes, Daddy. Yeah, Flora. That girl that came to, well, how do you know her? Oh, Messenina. Yes, I know her very well. The what? Messenina. Messenina. Akia. Yes. Is her name. Yes, she's my student. Do you know her better? Yeah, she's a good girl. A brilliant girl. Daddy, yeah, you know I don't move with students. What's she doing here? I just want to put her through for some tests I gave her, so she'll be leaving soon. Is that house? Daddy, she's good. She's not a bad person. She's a good person. Anyway, I trust you. I trusted you. No wahala. It's okay, Daddy. Have you eaten? No wahala. You had something to eat? I'm okay, I'm okay, I'm okay. You sure you're not going to eat? No, I'm okay, I'm okay. Love you, Daddy. Okay. I'm coming. Una wo ya. Okay, Daddy. It's true. I want to work hard. It's true. Yes. You are done. Yes. Okay, my dear. Bye bye, sir. Okay. Free your parents, so. All right, sir. My dear. Your name Messerina, abi? Yes, sir. Okay, that's good of you. Bye. Okay, Daddy, I'm coming. Take care. Yes, sir. Messerina. Marcelina. Mercy. Wetin happen? Never go school. Wetin come happen wey you no come go back? Mama, come on, it's just I'm not feeling too well. I'm feeling some pains in my stomach. Sorry, abi na the food wey you chop yesterday? If e be like that, na just sit down for house. Because we no even dey go work today. All of us just, we just duro for house today. You no understand? I have assignments to submit. Assignment? Na you say you no well. But your body hot o. You sure say you fit go school soon? That mean say if you come for school, you fit go sef today. No problem. Na if you fit go sef, no wahala. That mean say everywhere good. No? Let me just see. If you come dey go, go. Manage o, make you for fit come sef today o. Yeah, I will. No, if you submit the assignment, just dey come house. Make you come manage go sef. So, take care o. Bye bye. No go fall for road o. Sister dey try, dey try o, next time. Wetin you dey do, I no fit do am, true true o. Me. You sef, you lazy. Which kind talk come be that one? Which kind talk? You know say how you dey talk. Sometimes na so you just dey misguide, you just begin dey talk, you talk to me anyhow, like say you now, your own no dey your body. Dey tell small pikin say if he come, make he go sell. You no dey shame. Okay, if I no tell, wetin you come say make I tell am? You go sell, you dey sell. I no fit o. You don finish like that today o. Try am o. Before you know, you know na day don just finish. And day, wetin you dey vex me for inside? If day your break, 6 o'clock don knack. Na so the day go just dey run fe fe fe. Me just tire. Ah, ah, where person dey go for this life sef? So say na the day you dey run, so money you dey run follow person. For your good. No, no, money no gree run follow person. Ah, Messalina. Listen. Wetin happen? Good afternoon, Auntie. She's not too strong. Messalina, sorry. Hey, you see, if they talk to you, you no dey hear word. I tell you make you no go this school today. Eh? You no know where you must go school. Na everybody must go school. Okay, how you wan come take go sell now? You see am now. Please, you guys should take good care of her. Eh, we'll take good care of her. I tell you today now. No be say you come fit go sell today again now. Eh? Na make me no like school o. Na make me no like school. All this kind stress. School too dey get stress. Ah, how you wan come take go sell? Take good care of her. Eh? You guys are talking about sell. Someone is not strong. You're talking about sell. Na you first dey take care of her. If we no take good care of her, we for tell am say make e stay house. Eh, why you telling her to, how you want to go sell? We no fit tell our sister make e go sell. Is that the bone of contention here? Eh, teacher, na wait, na this house dem even say make you come dey. Na me even know say dem pay me. You should take good care of her. Ah, e be like say this teacher. Na this one wey dey do pass herself, na im dey vex me o. Eh. Na you dey force am make e go school. I no know. Wait, like me, na even though dem pay money join am say make me go school, me no dey go. Wetin dem dey do for there? Na everybody wey go school dey still work. Go see people wey go school, na so all of dem dey suffer. Dey fall up and down. Sorry. Mese. I warn you, make you no go today. Oya, go inside. Eh, Mese. Where your money dey, make I for go buy paracetamol? No, no, no ask where the money dey. E go grant mercy. Ah, na wa for you sef, Magdalene. Me no understand. Marcelina, how is your health? Getting better now. What is this? My sisters gave me clothes to wash. They said I should wash it before we come back. Why? I brought you home yesterday, you were sick, and now they are giving you clothes to wash. Why is that? Eh? What kind of nonsense is that? They have hands. Can't they wash their clothes? What is all this now? Teacher, welcome. Good afternoon, ma'am. Oh. Why are your kids doing like this now? Those girls, they know she's not fine. I brought her home yesterday sick. I no know, my pikin. If I dey tell your student say as dem give am now make e no wash, e no go hear. Whether e dey fear dem, I no know. Your children, they are all grown. Why can't they wash the clothes themselves? They have hands. What is all this now? Why are they stressing her on a condition like this? Please pack these things inside. Take these clothes inside. What is all this? They know this girl is not fine. They're supposed to help her, not stressing her. They no dey help. Mama, when they come back, tell them to wash the clothes themselves. They have their hands. What kind of thing is that now? They're stressing this little child. Uh-uh. Let's go, Mama. I'll bring her back in the evening. They are grown. Thank you, my pikin. The number 2, I don't understand that one, but I will try. But I taught you in school now. You told me you understand that. I don't understand the number 2. The number 2 question is a kind of difficult. Oh, that reminds me. Your elder sisters, what are they doing? Oh, they are learning work. They are learning work. Yes, ma'am. How are they catching up? They're catching up fast. They are doing well. Yes, one is learning tailoring, the other hairdressing. Okay, they better learn fast so they will start taking care of you, you understand? So you just need to, they have to learn fast, you understand? What is it? Are they not taking care of you? They are. They are taking care of me. Okay, it's fine. When we get to class now, you will give me the number 2, let me solve it. Okay. Marcelina, Ma. Na God go bless you for me. Amen. As you small reach so, only you for this. Everything wey we dey do for this house, for cooking, feeding, to even buy soap take wash cloth, na you. Come buy medicine wey I go drink, na you. No be only that, you still care for your sisters. Your senior ones o, no be say dem be junior. And you go fit struggle, pay your school fees. Ah, I wish your papa dey alive. He go appreciate. It's okay, Mommy. Give me your hand. God go bless you, my pikin. Anything wey you put your hand, God go bless am for you. Amen. Any work wey you wan do for life. Marcelina. Ma. God go help you for life. Amen. If you reach to marry, God go give you good husband. Amen. No man go spoil your destiny. Amen. No woman go spoil your destiny. Amen. Anything wey you put your hand, God go dey bless am for you like before. Amen. I wish I no dey sick. Na me go dey do all these things. The senior one no do. You wey be small pikin come dey do am. God will always bless you. Amen. I soak you with the blood of Jesus. Blood of Jesus. In Jesus' name I pray. Amen. Mercy, mercy. Mercy. The latest Mercedes Benz. Mercy, mercy. Mercy. Oh. Wetin dey do? I'm studying. Our exam is approaching. E good o, make person dey read. E good. If to say me really dey go school, na every minute me go dey read. I know. Na so go dey carry first. Ah, you, me, I too clever na. You too know book. Yes na, too clever na. Na first, first, first I for dey carry. Na you. Selina, we be say we need small thing from you. Small thing. Na small money we just need. Abeg. This one, eh, if we just ask you for this one, see, before this week finish, we no go ask you any money. Sister, I don't have any money on me. Ah, no. The only money I have is my school fees. That is the only money that is remaining. At least for inside that one, you give us more inside. Eh? You give us inside. Ah. Miss Selina, give us from your school fees now. E no matter now. So even if you no pay the school fees now, later you go pay am. Teacher no be your friend? If I don't pay the school fees, they won't allow me write exam. Exam? Exam no be problem na. If you no write am this year, you fit write am next year. Ah, after all, no be small pikin you still be. Time dey wey you take write am. National exam. Eh, you know me, you still get time. Next year you write the exam. Make you first give us some that money first now. Ah, why you dey do like this? You no see Nelly condition. You still try look Nelly face now. Look her. Her condition your critical, e no good. Sister Nelly, what is wrong with you? Ha, condition no good o. You dey hear am now. No, you're good. Make you try. Give us from that your school fees. It's okay. I will go and give you people from the money. Then after studying, I will go and work to fill it. I trust you, and I don hear your talk since. No, we wan hear since now. Mercy, Mercy, my Mercedes Benz. You be latest Mercedes Benz. I know say she go. Hey! Allow me to enjoy. Mama Sakolo wan kill me. He wan kill me. This music, he wan use am frustrate me. Even as you dey do, na e dey ring for inside your head. E dey ring koi koi. Allow me to enjoy myself. Allow me to enjoy myself. Allow me to enjoy myself. Good afternoon. Afternoon. Okay, I'll see you tomorrow, okay? All right, thank you, ma. Bye. Ah, Mercy, baby. Sister, what's the meaning of this rubbish? Why are you disgracing me? What is this? Why didn't you go to work today? Body no carry am. Your body no carry am, but I thought you collected money from him this morning. You said you wanted to use it at work. So what are you doing at home? Mercy, my body no hold am. Your body no hold am, yet you are drinking. I've always told you to stop drinking alcohol. Sister, why are you disgracing me? Okay, what do you want my teacher to think about me? Who be your teacher? Wetin e know? Which school e go wey me no go? Wetin sabi read wey me no Stop, please. I don't like this thing you are doing. Mercy, this English wey you dey come dey drop for my head, I no dey like am o. Ah? Okay, I say make I use my one bottle of beer take chill for house. I no go anywhere, and if I still go anywhere, you go complain. Ah? Come dey insult me join this my bottle of beer. Masakpolo. Mercy. Ah, this sickness, eh? Yeah. Though, you never see strong. Huh? This sickness, I no let you go market. So you no fit manage go now? Ha. You don take medicine? Because if you no get medicine, make you show me where you put money. Make I go buy medicine come for you. And that one still good. Make you for strong, at least you fit go market. You just lie down here and e get how e be o. And you know say if person dey sick, e lie down for one place, that sickness go just dey there. Eh, na. If you lie down, you get up now, you go manage sell water come. You go still see am say you dey okay. Come back, you don well be that one. Marcelina, we be wan ask you for something. We just need small help. Small. We need some money. Small money. We go pay o. This one we go just pay. As you dey give us today, tomorrow we don pay. We just pay am. Tomorrow, e no dey pass tomorrow, we pay back. Okay. Yeah, we'll give you, yeah. How much? 10,000. If na 6,000, 7,000 you still give us, we'll manage am like that. If na even 9,950 naira, we'll still manage am. We'll still manage am. Yeah. But you get am for me, say we go pay. We'll pay, yes. We'll pay. Oh, me and her, we'll just also the money, we'll give you back tomorrow. Once we just use am today, tomorrow we don pay back. Do. Do. I have some savings inside. You no stress yourself. Show me where the money dey, make I go carry am. No, no, she said she go fit go by herself. Shebi you fit go by yourself? Make I help you. Sure say you fit go like this? You go fit. Ah, why you wan dey talk another people for her mouth? Do. Do. You get strength na, go fit. Do. Mese, mese, do, no sick o. Ah, you know say na you be our life helper o. You think say me no know the tactics wey you be wan use just now? You think say I be mumu? Which tactics? So that you be wan say make you go where you put the money, make you go bring am. So that as you reach there, na money wey you see for there, you first share am, put your own for pocket, you come bring small come say na this one you bring come. You think say me be like you? No be say you. You think say me be like you wey dey thief? Me I dey thief? Me and you thief pass. Na so you dey always dey do am. You bring the money come now, you first keep your own. You come bring small come, come dey share am. Hey, wahala. No be by go by yourself. If I wan know that place, I go know am. I no just want. Na be say you don't know where she dey put money. Me go tell Marcelina, make e hide am. Yeah? Na me you wan come dey shout for this house. Abeg, make bring the money, make everybody go share am, do wetin you wan do. Na you beg am say you need money. No be me beg. No be me tell am the amount wey we dey find. No, no be me use eye tell me, but na me say we need money. If you, me no dey need money give you. Me no dey collect from her hand, I go give for inside. Any amount wey you bring come, na me go take 60%. Hey, hey, that day when you dey give me say na so you go take money, so so money like this, I complain. Make bring am. How do you hear? This is making the third time I'm asking you this question. Why are you always sleeping in class? This is the third time I'm asking you this question and you refuse to talk to me. Say something. What is it? Auntie, I never wanted to tell you this. I'm always sleeping in class is that when I get home, I don't have time to rest. And why? Why is that? Once I get home, I always go out to work. to meet ends meet and to provide for the family. No, let me understand this. You're the one taking care of the family when you have two grown sisters. What are they doing? It is their duty to take care of you, not the other way round. What is going on? Because I don't understand this. But it's okay. No problem. Just go inside, get your bag, bring mine. Let's go to your house. Be fast. Good afternoon, ma. Ma, I just found out something and I came to talk to you. Wetin? Messenilla told me that, sorry, ma. Whenever she come back from school, she go up pure water, come back home, cook. Why is that, ma? Why is she over laboring herself when she has elder sister? My pikin, no be my fault. No be her fault. Na only she, na dey up, na dey down for me. Why is that? As I get big big children wey dem no dey work, dem no dey do anything for me. No be say I no dey talk, I dey talk, dem no dey listen to me. But ma, she's a child. I know. She's supposed to be in school studying, not working her head out. What are all that? I don't understand. When she's in class, she sleep off. When her mates are studying, she will be sleeping. Why is that? She's supposed to be reading, not working herself out now. She's a child. Eh? Na she dey let me dey eat. Me for dey help her. But I no fit because I no well. Na doctor tell me say ma no dey. My question is, what is her elder sisters doing? What are they doing? Nothing. Dem no dey do anything. I don talk, I don tire. Please, you're not trying your best enough. You are not. You don't put all the burdens on this little girl now. Me no get power, I no fit do anything. Please, let this not repeat itself. Because if the government find out that she's doing all this kind of thing, they won't take it lightly with you or your family. I don't understand this. You guys are supposed to encourage her to read more so she can pass her exams, not over laboring herself like that. No vex me. Please let it not repeat itself. I hear. I don't like this. Please, please, I won't take it next time, please. What is it? Auntie, let me escort. Don't worry, just go inside. What is this? Go pull your shirt now. Na me come. This one no be still quarrel o. As a mama and pikin, I wan talk. I wan talk to una the way una take dey use una junior sister, Marcelina. If una like am, me no like am. Work now, no be say e serious for una hand. The small girl, na only she dey heaven and earth for the house. Una suppose to dey reason with am. Ah, this my junior sister, na who suppose to do wetin she dey do? See wetin this girl dey do, make una take am near body, but una own no be like that. Common help, make una help am for kitchen, una no dey help am. Na only that small girl go suffer go suffer come. Now una suppose to dey pay that small girl school fees. Now now, she dey school. If she dey come now, she go carry water dey go sell. Na that market wey she dey manage, that we take dey eat. Even me, when e no well, una no dey pity me. Abi? You say na so me sleep still dey worry me. As I dey talk, wetin I dey talk dey let sleep dey worry me. Na me born una o. As me no well so, na una suppose to dey help me, no be that small girl. Make una talk wetin una go dey do for life. Make una serious for once. This one serious. I use God beg una. You no get wetin dey do for life. Just tire. Work wey me dey work, so another work dey wey pass this one for life. Which work? You no know. Because me, I get wetin I dey do with my life. Which work you dey work? The work wey una dey learn, wey una no learn am go head, go take. You no get head. Wait o, mommy. Today una go go work, tomorrow una no go work. Wetin you wan try talk? Na so dey take dey, I don tell una just now. Because say Marcelina get the privilege now, dey go dey hawk pure water. Okay, you don do wetin dey ever see for life before now. No, you wan come make am say na she come be senior, na we na junior. We no know our life. He wan put her hand for our head. Make do am na. No be so. When I wan start this talk just now, I say no be for quarrel. We no dey quarrel. We dey quarrel. Marcelina sell water. The water wey that small pikin dey sell, e no dey take am help house. If una still dey help house, e still good na. This one bring, this one bring. Okay, Marcelina never come now, e never buy anything wey we wan cook this evening. Wey food for house? If una bring, e no go good. Mommy, make you know say we no get today, we get tomorrow. The way you take dey use corner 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 take dey insult me and Nelly for this house, e no good o. I no dey insult you, my pikin. Make una think of wetin una go dey do wey go still dey bring money. Na una be senior. I no come this life to suffer o. Me, I no understand. I no come suffer. Me, I Na this suffer wey we just dey so, na you put us. Okay. Na you put us o. Okay. Because if to say na you dey do business, na all of us for relax. We go relax. I no fit suffer for anybody o. If to say we come, as we come dey grow, dey come, we come meet say our mother get big shop like this. Shebi we go come dey I no dey do the business before. No be sickness when I dey sick, let me stay house. Una understand na. Mommy no dey call that one business. Na you wan just relax for this kind petty petty business. That one na business. Which kind sickness come dey sick na? I just tire. You no fit go hawk. Eh? You know which kind sickness come dey sick? You no fit get up go hawk in the morning. Okay, make me go hawk. Make una sit down. Eh, you try do something if day break. No dey sit down for house. Una nko? Ah, ah, we be your children. I just tire. We never even grow reach wey you go come dey take off our mama. Marcelina no be my pikin. Dem force you born us. Dem force you born us. You say you never grow reach. You no know yourself o. If you never grow reach by this time, how old are you? Mommy, forget age. Age na number. Na number. Age na number. If we ready, as far as I'm concerned, me don already dey, I don already choose wetin me wan dey do with my life. I just dey okay with my life like this. Go do am now. Go do am now. Ah. The one wey dey do now, ko, wetin dem dey call am? The one wey dey do now, e don no reach. Eh? Ah. Today e go work, tomorrow e no go work. That be the thing wey That e, na the day wey body fit go work, e go work. If you no fit still fit, you rest. Ah, person dey die put. Because I just get family, na me I come kill myself. Eh, come dey suffer. Come dey suffer. No be person be Dangote. Marcelina do this one, Marcelina too, e too small to do the work wey she dey do. I don tire. E too small. Ordinary pure water wey she dey sell. Wey dey hawk. That one na something me wan really sell. Una no dey sell the pure water? No be her mate go dey do legbuke? Yes. No be una mate dey do legbuke. If una do the legbuke, dem go kill una. If una go sell the water, with her life na. Na im na wetin she choose to live our life. Yes. Everybody get different life. Na argument I wan take end this matter. But me no see anything wey you dey talk for there. Matter no dey here, abeg, mo rest. As una be mumu, una no go see anything wey una dey talk. Na because say we dey here na. Insult us. Eh, na because we dey here. If we get up now, later you dey talk say we dey come dey talk. Mama, abeg, I use God beg you, mommy. All this talk, I no wan hear. Una no ready to hear, una no ready to check, una no ready to do wetin I dey tell una. Make una go inside. Or make una go una joint. Comot. Ah, this kind everyday person come, come dey insult person every day. God no let una remain like this forever in Jesus' name. Small pikin. Sister, no be here you wan pass go. No be here. Since as you talk say her man no go let am put for one place, over sabi wey dey worry. Na go kill am. Cure am. Go cure that craze wey dey worry am. She must pass here. No dey pass. Make e go come. Make e just dey come. Say she dey find, she go see am today. That story wey she dey find, she go see am. Ehen, Madam Pink. Who you and who dey good afternoon? You and who dey good afternoon? Where you dey? Madam, come. Oya, come. Abeg, madam, waka go this side. What's going on? Stand here. Ah, stand here. Eh, Tisha, which right you get wey you take go report to our mama say na so Marcelina too dey work, na so we go dey house, we no dey do anything? You be our family member. You even dey tell am say make e warn us. Eh. Say make we leave Marcelina for house, make we dey do the work. Make Marcelina no work again. Who give you that right? Who you be? First of all, you and who dey speak first of all? Oh, how many of una dey speak English? And if I slap this, if I slap your mouth. Who you dey speak English for? If I slap your mouth, if four teeth come out for your mouth just now, eh, you go, that your tongue You both asked me a question. Can you wait for me to explain myself? Yes, come, come. E dey speak English o. I never said that thing you just said right now. And secondly, that child, she's too young for all those work. Wetin concern you? Overlaboring herself. Wetin concern you? Wetin concern you? But she has to put another person head, now you dey swallow paracetamol, eh? You now you go suffer. You, we come warn you. Na one you go call four. Madam teacher wey no dey mind her business. See, you never teach yourself finish, eh? We come warn you. Make you put sense for that your head. Remove am for our family matter. You no relate to us at all. You no relate to us. So you no get right to come tell us how we take live our life for our family. You come dey give instruction for family wey no be your own. If teaching no let you teach, say e no let you teach, you go forget teaching. No be say you go teach, go dey do interfere, dey put for matter wey wetin no concern you. Are you guys done? Na you done. Na you dey cook. Na you dey cook wey done. Thank you. If you try again, we go beat am for that school, we go beat am, we go naked am. The beating wey I go give you. If we beat you for that school, we go naked you. That time you go know the kind sister wey Marcelina get. You go know the kind sister wey Marcelina get. Since you say you no go mind your business. Can you imagine? Make we go. Make we go. Today na warning. As we don warn am, make e go try am again. Make e come shook am for matter wey no concern am again. Eh? Make e see wetin I go do am. Daddy, do you know that little girl that usually come home with me? Who? Marcelina. Okay, Mercy, Miss Avelio. Anything happen? That girl, she's the one taking care of our family. That's more rat. Daddy, and she has grown sisters, two grown sisters. They don't do anything. After she closed from school, she go up pure water. I don't know if she will get home, she will cook, do washing, everything. She's the one doing everything. Are you sure? Daddy, I saw it now. That's what she said. And I went to confront her mom. Her mom said that's the truth. That's not pikin. Yes. It's not fair now. She's too young for that. She's supposed to study, not that kind of job she's doing. Okay. She's too small for that kind of level. Okay. I'm going to report them to the government because that's child molestation. How is that your conscience? What can wear? Daddy, don't tell me that now. She's my student. And she's so brilliant. Anyway, if you graduate, you don't do it for to maybe just to help her. Yeah, well, I trust you. Now. Trust you. She's so small. And she's over laboring herself. And when she go to the class, she starts sleeping. Are you sure? Her mate will be reading, she will be sleeping. How are you? Yes. Sleeping in the class? Inside the Yes. Eh? Ha. That is after morning labor. She's overstressing herself now. She don't have time to sleep. After she closed from lecture, like, okay, she go home by 4. Then she'll go buy pure water. She start hawking in the streets. No, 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 no. Eh? If she come back home, she still will not rest. She will cook. It's too bad. Oh, Madeyo, Madeyo. That's too bad now. So I don't just understand why she have two grown sisters. If she's the only one, is understandable. Not when she have two grown sisters. Yeah, report. Go and report. I said, let me just inform you. I support you. I support you. Okay. I support you. Pure water. Pure water. Pure water, they are calling you. Mommy, which one you dey go? Give me. Oga, give me money. What's all this? I no understand. I dey go tell them I no get money. Give me money. No, comot here. You let me go inside. Give me. No, comot. Give me. You let me load. Come. Hey, come, give me. Wetin be all this one? I no understand. Na so I dey go meet them for back. Give me. I no pay, I no pay, I no pay, I no pay. I go owe you. I go owe you. Give me. Which one be later? You give me, give me my money. You beat me. You go beat me because of one pure water. Give me. Wetin be that one? Give me. Later, I'll give you now. Give me my money. Oga, give me. My daughter. Sir. My own daughter told me something about you. I want to confirm if really they want to, if na true. Yes, Daddy, it's the truth. I told you. Are you sure? Yes, sir. Well, how does it happen? I usually go and hawk pure water after school to take care of my mother because of her bad health. I'm the one taking care of her treatment, taking care of the family. My elder sisters, they are doing nothing. I was even the one who paid their agreement fee. I'm still giving them money to go to work. I'm the one feeding the family. So that's my problem. At your young age, are you sure what you are saying? Yes, sir. Small pikin. Okay, I told you. You think I was joking? I don't know. I just have to report them to the government. That's just it. You better do. Go and do it. Yeah, well, she's too small. You know, yeah, small pikin like this. They are supposed to take care of her, not the other way round. Huh? So? Because this is wickedness now. She's too young for all that. Instead of her to study, she'll be sleeping in class. Amata. Yes, now. At your age? Yeah, I'm doing that because of my mom. I can't stop doing it because that's the only way I get money to take care of my mother. She is sick. That's where I get money from to buy her medication. Oh, you are still a kid. How can you be doing that one for your family? Ah, small, small pikin for that matter. I was even shocked when she told me. I was surprised. You too small. I'm doing it because of my mother. If I stop doing all those things, nobody will take care of her. So I'm doing it because of her health. I can understand it, my dear. But don't go beyond your boundary. Don't go beyond your boundary. You know what I'm talking about? Yeah, we care about her family. No, she can't do that. She's a decent girl. She can't. I'm very sorry. Thank you, Daddy. It's fine. You know what? My daughter can help you out to solve your problem. You get me? Yes, sir. You want her? Yes, Daddy. Okay, Daddy, let me give her something inside. Daddy. Daddy, you going out? No school today. No, today is public holiday. Okay, yes, I forgot. I forgot it. Well, let me go and meet my friend. Okay. Yeah, but. Okay. It's when you were my friend, how do you work? My student. Student, if I can go by, Marcelina. What about her? She's fine. For that stuff I discussed with you, I thought of it that I don't think I will report the case to the government. Because if I do so, they'll have to seize her. And it's going to affect the family, mostly her mom. You know that woman is very sick, and there is nobody to take care of her. Okay, okay, okay. So I just decided to let go. It's a good idea. Okay. Anyway, sir, well, let me go out. Yeah, yeah, yeah. Okay, Dad. I will be back soon. The food I kept for you, did you eat it? The real food, I fix everything, my dear. Okay. Okay. I'm not saying no. Okay, sir. Oh, Marcelina, bad, bad people. Baba. Hey, Baba, good afternoon. My dear, good afternoon. Good afternoon, sir. You are welcome. Thank you, Baba. Baba, I want to do everything necessary in the marriage. Yes, sir. Meaning what? I want to marry your daughter so that I can take her along with me. Yes, sir. For me, I'm okay. Ah, thank you very much, sir. Yes, I would love to marry him. Thank you, sir. Meaning you are prepared to do everything now? Yeah, I'm well prepared, sir. Okay. I'm well prepared. There's no problem. I will phone my family. Okay. No problem. Yes, sir. Yes, sir. Thank you, sir. You already let me know. Okay, sir. Thank you very much. I can phone my family. Okay, sir. For the date of the Okay, sir. Thank you. Thank you very much. Okay, Daddy, let me. Yes. Marcelina, you know say you no dey strong. Eh? You hear? You no well. No manage go, abeg. Mommy, let me manage. It's only, Is it you now? It's only this one bag. Let me. Marcelina, you too small to dey manage this thing. Mommy, it's just this one bag. Let me quickly sell it. No go, no go today. Mommy, look at your health. I need money to take care of your medication. I don old. If na me die, make I die. Sit down, no go. You won't die, Mommy. I will manage, okay? It's just this one bag. You're not getting better, Mommy. I need money to take care of you. I will manage, okay? I will be fine. Marcelina, please. Please. Mommy, don't worry. Marcelina, you no go fit go this market today. Mommy, I Drop this water, drop am. Mommy, You no go fit. Mommy, I'll be fine. Calm down. Go inside and wait for me, okay? You know you can't stand for a long time. Your health is getting worse. Don't worry about me. I will buy paracetamol on the way. I will be okay. Go inside and wait for me. Let me manage. But you are shaking. Mommy, I can manage. Don't worry. Let me quickly sell this one. Marcelina. Marcelina. Which kind life? Which kind life me come so? I don't know what happened. She has never complained anything to me. I have never experienced anything like this before. And she has never complained anything like this. The only thing I noticed about her was being dizzy and sleeping in class. I was told she was rushed from where she went to hawk her pure water. I don't know what's going on, and the nurse just told me that the doctor is not around. You mean the doctor is not around? No. Oh, honey, meanwhile, let's go and sit down. Okay. Let's go and sit down. This way. She's still conscious. Just hope the doctor should come on time so he can tell us what's wrong with her. Don't worry, calm down. Okay? Calm down. By this time before, Marcelina don come. I never see my pikin since o. Make una carry me go there na, make I go find am for where e dey sell. Huh? Marcelina no be small pikin. Ah, maybe market just go today, na make I never come. E no be small pikin, no dey waka like, hey, teacher, where my pikin? She's at the hospital. She collapsed on her way selling pure water. Eh? She was rushed to the hospital. Meseli? Yes. Mese, Mese. I talk am. Our Mese. I talk am. They rush her go hospital. Yes. God, oh! I talk am. I talk am. Where you say the hospital dey? I know the place. Let's go. I can take you. Oh, Marcelina wan just give me bad market today. Me wey get where I dey go. Even me, my boyfriend say make I come see am today. Now. See, I never sweep compound. Why you say make I come sweep compound now? Me no understand this small girl. Which kind thing be this one now? Why this girl come do like this? Who go come sweep this compound? Who wan dey wash plate for am? Excuse me, I don't understand. I just told you guys this girl is admitted. You're talking about sweeping. I mean, where me dey go? I get where I dey go. We don hear you. Abeg, Good Samaritan. We don hear you. You be part of this family, huh? Marcelina, Marcelina, you see the face say e dey hospital. Una dey talk say una get where una dey go. You no be part of our family. That place wey una dey go with Marcelina, which one be senior? Eh, teacher, dey go. We don hear you. We don hear you. But you guys don't know the place. Let's go together. Dey go. You say na hospital. We find hospital. We find am na. Wetin be the name of the hospital? Abeg, dey go. Ah. Scout, scout, scout. Over sabi. Tisha. Me get where me dey go. Even me sef, I get where I dey go. I wan go see my boyfriend. Oh, this girl Me for go, but my boyfriend say make me come see am today. Even me sef, e get one new racket wey I wan just go block. Eh? And my boyfriend na your pack cloth for me. Say make me come, make I come wash and see cook. Me for go. Me you get new crush. That one come pass. Mama Sapolo, Mama Sapolo bar. Today wey I suppose just still drink two, three beer. Wey I chop fuck momo. Na im Messalina come go hospital. Spoil person show. Abeg, no be say me wan go. The one una dey talk so come pass Messalina. Una wan leave am for there? Mommy, Messalina Una no know the hospital. Which one be all this one? Messalina na small pikin. Hi! The one wey even dey pay me pass now. Who know how much dey her hand before she come collapse? See, this teacher wey dey do good Samaritan, e fit be say na go your E go just collect, e go just collect. I no just like this kind thing. Which kind nonsense be this one now? E don already dey hospital. At least doctor dey there wey go treat am. She go well. We no be doctor. We go go see am. Na the money now wey just sell. If person dey sick, e dey hospital, dem no dey go dey see am. Dem no dey give am food. Mommy, wetin you suppose to do just now? As that teacher, you come tell am say money wey Messalina sell. Give me. Where am? Where am? You no talk that one, you come dey disturb person. No be say me, I no get chance to go. No get chance to go today. I be say she no go chop medicine o. No concern me. All this kind Messalina matter, which kind wahala wan come dey give person now? At least e don already dey the hospital. E go well. We no be doctor. We No, na who wan go dey treat am? No, we no be doctor. I no know that one o. If I fit tomorrow, I go. Una wan leave am for hospital? Person just dey fall. Abeg, fall. Una wan leave am for hospital? Na water leaf, this thing wey just fall like that. Una no go find am. Na God go judge una. God go judge una o. Ah! Messalina! Messalina! Ah! Messalina! Messalina, I no fit come find you o. I don born wayward children for front before you. Mercy o! Which kind sickness come be this one? If you are not choose life, no be death be this one. They will come see you later. Okay? Just eat your food. I know they won't come. How is my mother doing? Your mom is fine. Stop crying now. She's fine. She's okay. Eh? Just eat your food. So my mom is fine. She's fine. I just told you she's fine. Eat your food, okay? Don't worry, they'll come see you later. Okay, stop crying. It's okay, okay? It's all. Just eat, just eat. Eat up now. Like say this Nelly dey find wetin dey my mouth. Wait o, Nelly. That place wey Messalina dey put money, who collect the 15,000 naira wey remain for there? I don't know. You no know? Ask your mama now. Which one be say ask your mama? Mommy go fit waka go there? Eh? Eh? As you know say your mommy no fit waka go there, who you come know say? Na you. Na you na take the money. I take am na, I take am. You go carry your 15,000 naira. Money wey we suffer dey withdraw small small. You just clear everything. How much be 15,000? Money dey there. Money dey there, how much you get? You. Why you wey get money? Person wey get money dey hospital. You just clear money. You no even say make you even reserve small for am. You no even say make you even reserve for me wey be your best friend. Eh? Abeg, I don use am o. You don use am. I don use am. Shebi you know say you no get conscience. You no get conscience at all. He say me no get conscience. See pot dey call kettle black. Because say you no fit reach where the 15,000 dey now. Na im make body dey swallow you. If to say na if me no reach, I tell those 15,000 I dey there. Me get conscience. Me no fit withdraw your money for there. Eh, na me dey collect small small. You still dey collect small. You no even go there, me still collect like 1,000 naira. Dem dey forbid if you work. Dem dey forbid if you even continue wetin Messalina do remain. You no see your life. Oh, you think say the way you take dey use Messalina, you fit use me like that? Maybe go sell water, come eat, dey eat. You no fit sell water. You know your. You no fit sell water. Me sell water. Wetin you dey do? Wetin you dey do? Wey you say make me go sell water, me too. How two of us go go sell water? Make me sit down for house, make you go sell the water. Make you still go sell, make me you go sell. Messalina wey get money dey hospital. You sit down here, just wait for see, you know wetin you go do. If you no take that, you see that mama Sapolo wey for go dey drink beer. I go disgrace you. No go there o, e go hold you o. E go hold me. I dey hold mama Sapolo big money o. Me, 5,000. See, Nelly, make you dey shame o. 15 o. E remain 10. Nelly, make you dey get shame for your eye o. If you go there, go hold you. Make you dey get shame for your eye o. You go collect the 15,000 naira. Now see how that money dey pain me. I dey hold, John. How far na? Give me small thing. You dey craze. Which one be say give you small money? Me get. Me no be money me need. No make me take find money go where Marcelina dey put money. Wey be so you clear everything now. Wetin you come so make me do now? Hi. I just dey hear, allow me to enjoy myself. You no dey hear am? Allow me to enjoy. Ma tell you, see, eh? You see, ma just tell you, the music don change. You know what you go dey hear now? Allow me to suffer myself. Allow me to kill myself. Now you go dey hear now because Marcelina, wey be say dey bring money come, wey dey go dey work the money come, e no well now. Na suffer, sapa, na e go finish you. Ah, make you still go work, you. You no dey, you no go work. You no dey pepper you for body, na so I chop all of them. Lazy, lazy, lazy person. See, see who no lazy. You go no learn work. Lazy person. You go no learn work. Boyfriend you no get. Me na my boyfriend get one room. Ma tell you, my boyfriend, he try, he get one room. You get? No be so so toaster wey una go dey drink beer comot. No be only that one. After they don see you, small money wey carry for you, go dey buy drink. But at least I better pass you. My boyfriend try, at least he still get, he rent one room. My boyfriend get one chair, he still get small phone for. For my boyfriend to get one room where I no get peace of mind. You no get 100 naira wey dey give me, na only to do for me, do for me. I'll rest. Abi dem dey come dey pluck am, huh? He suspect her. That's why our mommy go just dey inside, just dey throw stone. You know, she no go even talk. That one me come dey see for, if you say e big, e come dey there. Nothing just dey here again. And e no fall for ground. Bolo bolo na e take dey. Nothing. Make sure say dem dey climb am, pluck am. People dey this area, oh, wickedness na dey worry them. Good Teacher, good afternoon. Welcome. Welcome. How Marcelina? She don dey okay, sha. At least. Just sit here for there. The doctor said she has a kidney problem. Eh? Kidney wetin? Kidney problem. Ah, ah, how e take happen? Small pikin? Ah, no be big man sickness be that one. How small pikin go go dey get kidney problem? Where Marcelina for see that one? Hey, may not be say na wetin I dey think o, because me, you know say that my sister Marcelina, her eye too open. Abi go use that kidney take go do money, because if na so so three bag of pure water na she dey sell. Her mate go dey sell one bag. You don get plan now, she don get plan to go get a warehouse wey go dey put pure water. Then if you wan go use her kidney take run am, now they call backfire. Which kind of wahala be this one now? Can you guys just calm down, please? Eh, we don calm down now. The doctor said she need a kidney transplant. Eh? Kidney tran. Hey, hey, hey. Eh, go tell his sister, tell his sister. Which one? Eh, which one be say tell his sister? Which one be, you no be sister? You no be sister. Abeg, tell his sister, tell his sister. Enter parlor there, you see mama, she sit down. Eh. So you guys are not interested? We dey interested, no be I dey tell you, show you road, say mama dey, mama dey tell you say we gas na no interest. Eh? Interested. Na you dey sell. She just need a donor, please. Make me come donate my beer. Why my kidney wey I take dey drink beer for mama Sapolo? Just like that. Ma go give am. Small pikin. Yeah. Person wey just make attempt, make take use you for ritual, no work. Okay, na one own now. Now, so na the plan wey you get be that one. Go tell him mama o. You no see this teacher? Eh, eh. You no see her evil plan? Make me go donate kidney. Why? The way things just dey, the way this thing be now, me no, okay, na make dem be dey find us for hospital, make we go. You dey think wetin I dey think? If to say we just go na, na so your just to just hold us. To just hold us, just tie your jaw, the other bed there. Thank God. Our spirit is strong. Nelly, you know wetin go just happen now? E be like say this house, me go just, I go shift o. Me, I wan comot. I just go stay my boyfriend place. Eh. Even na like 1 week. Me go still, I still comot o. Me sef still. Oh, my own pain me say me no get boyfriend. I wan go stay. You know say all of them na yahoo yahoo. I no get one particular boyfriend. That one na your own toro na. Eh, I see you be like that. Say you get boyfriend, we wan go stay. Yes. Carry your mama follow body o. You say? Magdalene, carry your mama follow body go your boyfriend place now. Nelly, make you still carry your mama go your boyfriend place. Which one be say make me carry? Na no be your ma. But you know say me no get stable boyfriend. You know say I no get one particular boyfriend wey I say, okay, na this one I dey friend. You still get boyfriend wey rent room. You carry am go now. Your boyfriend no get GOtv for your house. If my boyfriend get GOtv, you know where they subscribe am. Okay, you go come carry mama go where my boyfriend. They want me and my boyfriend wan come enjoy for night. Ija, una tell mommy say make e come outside now. Una carry am put for chest. I don't wan hear that one. Make God tell you, carry your mama follow your body. Na your ma o, don't tell me that. Which kind this thing? They don reach this one. They don reach work. They don dey say na mama. If na this thing, na you talk say na. If they say okay, if they say na mommy, na I say na I wan call buy now. If they say me dey share wrapper, how many you say you wan give me? Make you carry your mama follow your body. Make you carry your mama, na your mama. Ah, who shall be carry or carry am go meet Marcelina for hospital for that side? Only me one go come carry am go meet Merce. Ehen na. If you reach hospital, if na the gate there, drop am for outside so that they no drag. So be say make me come, na me dey carry all this kind of wahala. Make me, okay, na me wan come, you wan make me go. Okay, when I tell me for here, so that if they come corner, na me they come catch. I pray. No, Magdalene, why you be like this? Which one? How you be? You wey even get boyfriend wey get Get boyfriend. You no fit carry your mama go. I will leave am there. Now you know. Just as you just go inside, so just go. Me sef, I don comot. I go go do kidney transplant. I get kidney wey I wan give person. Which kind talk be that? Please, I hope my mommy is okay. Wetin be this one now? This one you just sit down like say maybe the world wan end, huh? This your mama, eh? I no understand. Why you dey behave like this? No understand am. Mama Magdalene, wetin happen? Mama Magdalene. Which one be Mama Magdalene? No, you no fit call her your mama. Ah ah, no be your mama. Wetin dey happen now? Where una sister? Some kind question wey mommy dey ask us sometimes, e still dey tire me. Me and you no know say Marcelina dey hospital. Hey. Why you come dey ask us again now? Na old age cause this one. How many times una go see, una don go see am? Hey. Make dem come hold us. Make dem come hold us, collect our kidney. Make we go see am for hospital. Na their plan na. That one no go work o. Na wetin we wan go do for the hospital first? Eh? That one no go work. When your junior sister dey sick, una abandon am for hospital. You dey say that one no go work. If una dey sick, that girl no go find una, wetin una go think? I no go vex. You no go vex. I no go quarrel. Where una for see bad spirit? Who give una this bad heart, attitude wey una dey give so? Where una for take am? Because una papa, before he die, e no be like this. And me know say my own heart, e no strong like una. Una be like witch. Hey, mommy don dey call us witch like this, like this, like this. Me and you na kpeans now, like this, we don be kpeans. If no be say na me born una, I carry una for belle, conceive, come born. As I take born una, now I take born that small girl, Marcelina. People wey dey outside, as dem dey look us, the way una take dey treat that girl, be like say that girl, we go buy am come from Igbo land or Calabar land. Una dey treat that girl like slave, like servant. No, na wetin we come do now, now? Me no know, me just know say this matter. No be una fault at all. Na wetin mommy just dey find for this matter be this, and because you come sit down for backyard. No, me no, okay, wetin Marcelina do for us wey they never still do that kind thing for No be we blow am for belle. Na me no blow am for chest. Abi you blow am? Me, wetin dey breathe that one? I know you now. No be here you for dey see say I dey advise Marcelina say sofri dey read. Yes. Sofri dey read. The teacher say make e dey read. Na that book na cause am. Na you go affect her kidney now. The book too much. Sofri dey read, you no hear. Now e don go affect her kidney now. You come dey blame am. Make we go hospital so that those doctor now, they no dey even dey ask for our mama. Na so so me, wey Madali, wey Nelly, Madali, wey Madali, Madali, why? Nelly. Hey, why? Una go there, una take know say na una na information dey come meet us. You see say we no know, we never. This information come dey reach us o. Na we na dey find. So everything wey that girl do for una, na so una wan take pay am back. Eh? Who dey talk about payback for here? No payback. Wetin Marcelina do for us now? Eh, wey be say they never see you do am for this life before. Go see that my friend, eh? Im younger sister buy motor for am. You see am? E come even open more business for am. I see am. If you see money wey e dey pack dey give am every two two weeks. See am? Marcelina, na only cook. If una know say una no go fit go there, make una carry me go. Whether my own kidney go match with Marcelina own. Then if you come reach there, dem come say your kidney no work. Dem go come hold us, come remove our kidney. Which one say dem go hold us? You say dem go hold you because me no agree say me wan carry am go. No be you say you go carry am go. No be me no agree say I go carry am go. I say we go carry am go. Abeg, no you put me for inside. Why no put? No you draw me enter this matter. No be your mama? Na your mama. Na you say, na you talk. As you talk, you reply, which means na you agree to carry am go. Me tell you say I dey go. I don't know how na you and your mama wan do am. Na you and your mama. If you dey talk, you say singular you. No dey make am plural. I go make am plural because na me and you dey here. Na your mama. No be you near am well well like this o. Which one be say na, see, mommy, this one, I no fit o. All this kind matter, so come carry you go hospital, come carry you go hospital. Make me come go give am my own. I no know wetin una plan for us o. Wetin una I no know wetin una plan for. If nobody ask you. This house be like say me wan go outside now. God. Na me go first leave you with your mama because me no fit give person my kidney wey I take dey drink beer for Mama Sakpolo place. No na. How many kidney I get wey I wan share? I no try am o. No, you come say make I try am. Follow your mama. I no fit talk. You never you do you now. If you put my hand for this matter, I go tire you o. Which one be say dem hold me? Na me talk this kind matter come so. You no talk to your man wey dey bring all this kind matter dey come. Na me cause the one wey Marcelina dey. Wey house no come let person enter so. Wetin una do? Abeg o, make una leave me o. Wetin una do that girl? Make una dey go. Na una no dey shame. But make una remember wetin una dey do that small girl, God go ask una. If I get leg for ground, no need make I take ask una, make una carry me go. God go ask una. Daddy, they've done the test. My kidney did not rhyme with hers. It's not a match, yes. Yeah, I told my boyfriend. He said he will be coming to the hospital tomorrow to check if his own is match. I pray. I pray. What about the parents of the girl? Daddy, since that incident, I've not set my eyes on them. They haven't come to the hospital to check on her. Are you sure? What's your name? I don't know. I really don't want to talk about those people. Let me go prepare food so I can go give her. Okay, okay. Get that for me. Okay. Well done, ma'am. Yep. Get that for me. I will. Oh, thank you very much for trying to save life. Thank you. But the one thing is, in as much as we want to save life, we also want to measure the future after donation, and also to know if your kidney matches with her. So for that reason, I would like to come over next week. We can do some tests to know if you can release that kidney. All right, no problem. Oh, thank you for being a patriotic citizen. Thank you very much. Right, I'll be in office. Thank you. Thank you. Baby, thank you so much. I really appreciate you. Thank you so much. You are saving a life. Thank you. How are you? And congratulations. His kidney matches with yours, and he has promised to donate it to you. It's okay, it's okay. Stop crying. Stop crying. Everything is fine, okay? Anyway, meet me in my office. Okay, sir. Thank you very much. Okay, sir. Doctor, thank you very much. Why are you crying? You know I don't like this. It's okay, stop crying. It's fine. Okay. It's fine. It's fine. Okay? How are you feeling now? Okay, okay. Yeah? Don't worry, we'll be fine, okay? Okay? Stop crying, stop crying. How are you feeling? Fine, ma. Hope you're okay. I'm okay, I'm better. The doctor said you'll be discharged tomorrow. Thank you so much. It's okay, baby. It's okay. Thank you so much. Yeah, it's okay. Uncle, thank you for what you did for me. Don't mention. It's fine, okay? It's fine. Funny. Yes, sir. I think we should take her along with us. Oh. Yes, I don't want her back to the house. Okay. Please. No problem. She'll go with us then. Okay with that? Mm-hmm. Okay. Oh, thank you. Hey, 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 hey. It's okay with me. I don't want to see any tears. Don't cry. Don't cry. I don't want to see any tears. You know, you know how to cry so much. You don't want to see any tears. Daddy, my fiancé will be coming tomorrow. Yes, and he's going to take us along with him. Take who along with you? She and I, we're going together. Go to where? We're traveling out now. Who am I there? Carry everybody go where we are going. Yes. You and your husband. Yes. Carry this your friend yes. To where we are going to. Yes, that's No, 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 no. I say no. Why? It's not possible. Why is that? Before you do that, go to the parents first, especially the parents. If the parents can allow you to take her along to wherever you are going to, it's even better. Okay, I never thought of that. And where your parents here? I do. Allow your parents to know that you are taking her along to wherever you are going to. Okay, Daddy. Once my boyfriend comes tomorrow, I'll tell him, so we'll go there together. A man is a well boy. I understand. Yes. Like they do. I understand. Yeah. We'll go there tomorrow. No, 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 no power. I just need to carry go where you go. But before anything at all, your parents must really know say you want to go to some place like this. Am I not right? Yeah, Daddy. You are, Daddy. We'll go there tomorrow Okay. to inform them. Okay, voilà. Okay, Daddy. God forbid. Okay, we'll do that. Never reach where Marcelina take well. Na so the sickness just come be. Never reach where she take well. Na so person wey suffer for this house. I no understand o. I no understand this mommy sef. Every time you go wan come sit down for outside. I just tired. You no go stay inside house. You wan come outside, you wan come outside, you wan come outside. This one na tafia o. Sit down. You no suffer like that for inside house. You know say you no. Abeg me hold am for that side. Make e no go fall. You go say na me fall am now o. Ah. Ah. You dey come my good chest. You don sit down well like this o. Oya, sit down. Stay inside house, you no go stay inside house. You wan Marcelina now wey suppose come dey do all this work. Make your eye just dey see everything wey dey happen. Yes, sit down, Joe. Thank you, Joe, my sister. The whole thing just tire me. Na only me dey talk for outside just dey. No reach say Marcelina take well. I don tire for am. Huh? Na so person just dey say, small thing, na me never eat o. Marcelina well, no well. How many times una don go find am? Marcelina don still try. If na so e just come still be. You try. If na so e just come still be. Ah. Which one be? You don still try na. Small pikin. You don try? You try o. Na small pikin. Na so God want am. Eh. Wetin person wan come do again? Person go die follow person. Don die follow person. No be say na another person born Marcelina. Na as I take born am, na so I take born Marcelina. Una just forget Marcelina. E be like say no be una sister, no be una blood. Im teacher still reach here, e say e need kidney. Una no choose leg comot for here go find Marcelina. Marcelina na im dey help this house, na im dey do everything. Marcelina this, Marcelina that. Wetin Marcelina come do una reach like that? Marcelina no be una blood. Nelly, you dey look my eye, no be you she dey ask question. You say wetin, Na una two, na una two I dey ask. Ah, me no join because all those kind quarrel wey dey quarrel with person. Common thank you, mommy never even fit tell us since wey Marcelina no take dey house. You no even fit tell us say thank you. You dey think of person wey go lie down for hospital. I believe say that girl nothing do am o. Nothing do am. Na im teacher go just tell am say make e lie down for hospital. You say since we say we no dey cook for this house, we no dey do anything, make e go lie down for there. Me you know say e wan just punish us. We go punish am back. How you just say, person dey step water, e come fall. No, no, teacher come tell say make dem donate kidney give. Na so e just easy. Kidney. No, na only big man na dey sick that kind sickness. Poor man no dey sick that kind one. You tire. Big man, big man children, and dem dey, where poor man wan see kidney give person? If na so you still be, she don still try for this life. This life too sweet o. Me no your fit, me person no use your take spoil my own o. Na life like this o. Mese! Mese! Sister, no. Marcelina! See me say, see your God o! body don match with hers. I have to talk to my boyfriend. His own was a match. Hey, so thank God. God of miracle, thank God. Yeah, thank you, Baba. Marcelina, why you dey cry? You don well now. Auntie o. God go bless you for So e bad reach like that? If no be you, I no fit waka. No vex for me, I no dey fit waka. Na just chance we no get. We no come get chance. Na that chance o, we no come see chance. Na chance. Auntie, we no even know say person donate kidney. Say we think say if you donate kidney, na to die. We no even know. We no know. We for even come see am for hospital, na just chance. Work too much for her. Too much. Too much. Thank you. Thank you. Why you come dey cry, Miss? Like, you don well now. You don well. No dey cry again. It's okay. I no get another pikin like this. But I hope you no dey ask of anything from am. You know say Marcelina na small pikin o. It's okay, ma. Never even know man. Stop crying. Eh, no be say no come go dey. Eh, you know na later I come say, come pay me. Come pay me, come pay me. No fit pay, can pay. Hey, hey. Abeg o. Hey. I dey, na me life I dey. Mercy, no dey cry again. No dey cry. You don well now o. Thank God. No cry again. Ma, and for your health, I've speak with my boyfriend. We're gonna handle your health issue. Hey! Hey! The whole money Marcelina come dey work now. Go be our own. Eh, no be the one you come fit share to say, give am for money. Hey! Sister, you do well o. Hey! Hey! Money don surplus. Don surplus. Any market wey Marcelina just sell now. Na our money. Na our money. No come dey buy. This one na for mommy medicine. This one na our own. This one na, hey, we just get am. Our life helper. Life helper. Thank God. It's okay. It's okay. Say make you no cry again. Mommy, no dey cry again. Eh, you know say you no do any work now. Eh, auntie, abeg, abeg, help us still tell Marcelina make e no go dey carry three bag o. Make e start with one bag, only one, so that if e don dey okay, you fit go come dey do three, four. We help am dey arrange am. You both are shameless. You wan begin dey insult us so. Major reason why we came here. I and my boyfriend will be traveling to the UK next week. And we're going with Marcelina. So she's not going to stay with you here. Abroad. With her. She's not going to finish her school yet. She's going to finish her school. See, Mercy, if you go abroad, no forget me o. You know say me na tailor na I dey learn. Eh? You go buy machine. You go buy machine, you buy scissors, tape. Oh, you buy plenty material. Magdalene, na where you dey so? You no dey hear wetin she talk? She say e wan carry Marcelina follow body go abroad. Na dey tell am say if you reach there, make e buy my working things. Who go come dey sweep compound? Who go dey give you money? Who go go dey hawk pure water come give you money? How you wan take dey feed? Me go go eat beer. I go go drink beer and bush meat for Mama Sapolo place. Who go dey pay? That one na true o. You make sense o. Eh, abeg, teacher, I never reach. Tell that your boyfriend say he should not never go now because you see all this compound, you know say as you Who wan come dey sweep this compound? Who wan dey cook for us? Who wan come dey cook? Who go come dey give us money? Our life helper na you wan carry go. Na so you. Ah, why you dey do like that? You no get conscience. You both are shameless. Ah, then I see this one dey, you wan dey insult us so now. Abeg, no insult us o. Abeg. Ma, please, na your sister. Okay. It's okay. I hear wetin you talk. No, see, mommy, mommy, you just dey cry now. Crocodile tears. Make I pity am. Mommy say you go cry now. Mommy, why you be say you no like us? Na so you just dey do. As you dey hold us. Why e be say you like Marcelina pass us? All these tears na crocodile tears. Na mommy dey shed. Crocodile tears, dey carry me, carry go abroad. Crocodile tears, mommy, na you dey shed. Me and you know say na crocodile tears o. I no dey. Hey. Na so you just dey do. I go miss you. Who you come say make come dey cook for you? Who you come say make come dey cook for this house? No, you be alive. Oh, thank God. Thank God. Marcelina, my sister, Marcelina, no worry, you don dey okay. Mama, you know say we love you. Mommy, you know say me, I love Marcelina. Marcelina, you know, see wetin go dey happen, eh? If you dey go wan go sell pure water, I go help you carry am. I go dey help you carry am. Na me go dey sweep compound. Auntie, I go dey help you see the wash plate, no worry, you know. But I needed you people, you people no mind me, no mind me, no mind me, I love you. I spent all I have on you guys. Every money I made on my business was for you guys. Abeg. I made sure you people were okay. We still try now. We no still try. You did not even bother to come see me. We go I was sorry. Abi you wan come o? My God will judge you. Don't do now. God will judge us. We no see, we no try. We try. We be wan come now. We be wan come. Me wan come get chance. My boyfriend come say he wan travel. Say, eh, ma come help am sit down for here. Let me come. I for come. Me and Nelly, we sorry for wetin we don do to you. We know say we no try at all. We know say we wrong you. Well, well. We no dey proud o of wetin we do o. But me know say no be clear eye. We know say we don do bad well well. We no dey do like better children. Know say we no try at all. I just suspect say na that your sister wey no like you, na your do us. This one no be ordinary o. No be ordinary. Na make us no dey behave well. Me, abeg forgive us. We for kneel down beg you now, but we senior you, na curse. If we kneel down beg you now, you come be curse, and we no wan make curse follow you at all. We know say we love you. Mommy, forgive us, abeg. We know say we no try at all as your children. We no behave like better pikin at all. Help us beg Miss Selina. Teacher, no just see vex. The way we take dey talk to you that time, help us see beg Miss Selina. She don really try for us o. She try. Miss Selina. You say we love you. Abi we love am well well. Well. See, they are your sisters. Your blood. Like my sister. You know say we really wrong you well well. We don do, no dey cry, no dey cry. Selina, it's okay. We don change. We'll change from now. We'll change. Marcelina, how you dey? Ah, me don well. You no dey hear the way I take dey talk to you? I don well, I dey waka anyhow. How are you, my pikin? Mommy, na Mese. Eh. Mese! How teacher? How her husband na? Mommy, make I talk to una na. I dey come. What dem dey talk to una? Wetin dem dey talk to una? Make we still greet her. Abeg, make I come, una no disturb me. Ah, make we greet her. No mind them. Eh, na your sisters. Eh, before her credit go finish, hello? We still talk am. Meme. Hello? Ew. Mese. Mommy, you no get wetin you wan talk now. Wetin una dey talk? Na una know say Marcelina dey alive. Una dey drag people for my ear. Abeg, una dey go. Hello, my dear. Eh, no, my dear. Eh, okay. May I give them? See make you give us one. Abeg, take it. Mese, mese. Mese, mese. I no get shame for eye. Mese, baby. How far na? How that side na? Mese do. Hey, you go don go talk to oyibo. See how you take dey talk, shwe, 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 shwe. Well, well, na no be UK. Hey. UK burger. Meme. Hey, Mese, abeg go. See. Mese, no give her any money o. Mese, see, I dey hold person. Abeg, give me phone. Ah, you no dey talk better thing. You wan drink beer? Marcelina. Mommy, why? Latest Mercedes Benz. See the way they laugh like oyibo. Mese, I dey hold mama sapa. Ask school. Eh, I hope you no dey read too much. I say go school for that side. Think say dey up. Eh, you no dey read too much. Book not too good. Mama sapa. You no dey work. I just say make I greet you. Eh, you know say that luggage you say go bring come for us. Eh, we all pack all those spaghetti. Yes na, eh. Even all those Titus. Where they go? Eh, give me a second, make I talk to my pikin. Ee, mommy, now you wan injure me? Who no be your pikin? I don tire. Comot for here. Na only you, na you. Let me hear word. No, no be our sister. Na so your matter just dey be. You wan injure me because of say. Hello, my dear. I talk to myself. No mind them. Who don go abroad today go still go tomorrow. Mese, no forget o, mama sapolo o. I hear. You no wan talk better thing now. Help me thank teacher and her husband. Tell them say dem do well for my body. We still dey try o, we don dey try well well. We don even dey cook now. I don well, my pikin, make you no fear, I don well. We dey sweep o. I don well. We dey wash mommy clothes now. We don change. Okay, you call me tomorrow. Okay, okay. Thank you. When you wan take call, make I know, I dey house. When? Around 3. Around 3. I know you're okay. Bye bye.